Salam jumpa, salam sehat selalu. Jumpa kembali dengan saya, Darius Chan. Sahabat, terima kasih ya untuk semua yang telah menonton channel saya. Di kesempatan kali ini, saya ingin memberikan tips atau tutorial tentang mengatasi bagaimana caranya mengatasi batuk yang disertai badan panas. Nah, sahabat, dalam kesempatan ini juga saya ingin mengucapkan banyak terima kasih untuk teman-teman dimanapun temanku berada yang telah mana mendukung channel ini di kesempatan ini ya, karena saya sudah mendapat 1000 subscribe. Semua ini atas dukungan saudara semua, baik yang ada di dalam negeri maupun juga yang di luar negeri ya. Terima kasih banyak ya. Salam sukses semuanya. Oke. Nah, sahabat, seringkali saya memberikan tips untuk mengatasi batuk, baik itu batuk kering, batuk berdahak. Nah, kali ini saya ingin memberikan batuk disertai badan panas, ya. Nah, sahabat, caranya bagaimana? Cuma 3 titik saja, oke? Titik yang pertama di sini, ya. Titiknya di sini. Ini sejalur dengan jempol atau ibu jari. Adanya di sini. Kalau ditekuk seperti ini, saudara, jarinya ya. Nah, ini karena ini kondisinya panas, dalam ilmu akupresur ini mendadak ya. Nah, maka dari itu hitungannya 60 kali. Cara tekannya seperti ini, tekan mengarah ke jari telunjuk di punggung tangan ya, seperti ini. Hitungannya 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 sampai 60 kali. Atau mungkin juga saudara bisa tekan di sini, titik ini ya, di sini. Hitung selama 60 kali, lepas. Hitung selama 60 kali, lepas. Ya, oke. Titik yang kedua masih sejalur dengan jempol atau ini. Adanya di tengah antara jempol dan jari telunjuk. Kalau cara mencarinya seperti ini ya. Nah, ini titik anti nyeri, saudara. Titik ini mengandung, kalau ditekan selama durasi setelah 30 menit akan merangsang hormon endorfin. Cara titik mencetnya seperti ini. Tekan, hitung selama 60 kali, lepas. Tekan, hitung selama 60 kali, lepas. Lakukan 2 sampai 30 menit. Oke? Nah, selanjutnya titik yang terakhir, yang ketiga di sini. Oke ya. 1 jempol di garis pergelangan tangan. Oke. Saat di sini. Nah, di sini saudara. Segaris dengan ibu jari, ini meridian paru-paru di sini ya. Di sini ya, sahabat. Ditekan, hitung selama 60 kali, lepas. Disesuaikan dengan kondisinya. Kalau Anda batuk, mungkin karena tenggorokannya juga gatal, bisa dikombinasikan dengan tips video yang ada sebelum video ini ya, sahabat. Anda bisa cari cara mengatasi sakit tenggorokan, atau juga kalau ada pileknya bisa dikombinasikan. Oke, ini durasinya 60 kali ya. Lepas, 60 kali lepas. Apalagi di zaman sekarang ya, sahabat, perlu diketahui tips ini bisa sangat membantu. Nggak ada salahnya, sahabat. Oke, karena kalau orang batuk zaman seperti ini, masa pandemik, pada ya tahu sendiri ya, pada takut. Malah kalau zaman dulu mendengar suara-suara serem pada takut, tetapi sekarang justru mendengar suara batuk. Nah, maka dari itu atasi
dengan cara ini, 60 kali lepas, 60 kali lepas ya. Ingat, tipsnya seperti ini, lakukan juga pada titik titik yang di sebelah tangan yang sama. Oke, terima kasih. Semoga tips ini bermanfaat untuk mengatasi batuk yang disertai badan panas. Apabila bermanfaat, silakan share kepada semua orang, bagikan, dan jangan lupa bagi yang belum subscribe, silakan subscribe, berikan like dan komentarnya, dan tekan tombol notifikasi agar Anda mendapatkan video-video yang terbaru selanjutnya. Salam sehat selalu dari saya.